Hello, sopi u le naote ho jouse, nabonchauvin kahin lemkit uvin, nabonchauvin nikho pha. Tuni video a hin Bermuda Triangle thu neocha nasei diu ahi. Hiche thu hi chutitah a chu kasei nom behseh lou ahi. Ajeh chu hiche thu hi loi le pai eimi storyteller hon jong asei sausau un, gahet thei dinga LHN Collection kiti le Hetna Belap Kuki Channel kiti YouTube channel ho a jong aumin, amaho sei jong ngansi jeng thei ahitan. Hijongle Bermuda Triangle thu hi request nahin habol jeh un, ken jong nangho jouse a ding gelna jeh a tunia hi hetsasa ho jongle avel a kahin sei kit ding ahi. Loi ho sei ho chu alhingpoi adihpoi tina vang ahipon, hijeh a chun hetthem diu hi intin. Video like le notification bell on ding jong ana haipou hitin. Tuhin thusim chu ana sei pan tau hite. Ichennau leiset hi alen jo 71% ho hi twi ngen ahiuvin. Leiset mongmong hi neocha bou ahi. Twi hi amun jousea um ti thei leu ahin, hui lah jenga jong twi aumin, leiset lah a jong twi ajao thouthou in, mihem le gancha ho chung jenga jong twi ajaovin ahi. Mihem a dinga thina thei mun twipi lah a mun tampi aumin, hiche ho lah a tijat umtah le vannoi pumpi mi atamjon ahetsoh kei The Devil Triangle tia jong kihe hiche Bermuda Triangle hi ahi. Hiche Bermuda Triangle kidanna hi ihetsoh ma bang uva chu vannoiya chihna thepna sang tahtah nei hon jong akholdoh joulou, mihem chihnan asophah joulou khat chu ahi. Bermuda Triangle hi Atlantic twipi a um ahin, Florida, Puerto Rico le Bermuda gam hiche kikah sunga hi um ahi. Bermuda Triangle hi 5 lakh square mile a alen in ahi. Hiche muna hi tuni chan a hin mihem athi le amang 8000 aval tan ahi. Chukeu hilou a twi chunga kitol kong in nei 50 le vanlaijol a leng huikong 20 lam jong hiche muna hi ageina kihelou a mang ahitai. Hiche Bermuda Triangle sunga thil hunglhung ho hi mihem chihna a hetdoh thei hoi hilou, tijat um tahtah ngen ahi. Hiche Bermuda Triangle chunga hin nisa vah banga vah kidang tah avah jin, atwi lah a hin jong twi lah a um ganhing tijat um tahtah jong um hidingin atahsan un ahi. America gam hin mudoh pa Christopher Columbus chu amasapen a America gam jon a ache lai chun hiche Bermuda Triangle vel lah hi ahopa in ahi. Hia chun tosetna atohpa in a compass chu ase in, hoilam chu sahlam hi a, hoilam chu lhanglam ham ti ahethei tapon ahi. Chukeu hilouvin hiche pet chun meikong lentah vana konin twipi lailunga ahung kilha kamu e, atin ahi. Hiche meikong chuhna mun chunga chun avah aum den e ti hi hapta khat jou vel chun hetthei ahi. Hitichun hiche muna hin thil kidang mihem thina le manna thu ho aphatseh in athu ahung kijatou jing tan ahi. Hiche muna thilsoh hung kihaseina hi 19th century kichai kon lam a kon ahi. 1918 March lha a chun feet 542 a sao Navy cargo ship kong in nei lentah khat USS Cyclops kiti hiche chu mihem 300 le 10,000 tons val a gih songmeihol apoh a, hiche Bermuda Triangle chung ajotna a chun Barbados le Chesapeake kiti kikah a chun tosetna ana toh kit un, ageina lam kihelouvin ana mang kit tan ahi. US government in jong hatah in ahol un, ahinlah akhonung imacha amudoh pouvin ahi. Hijeh chun US President Woodrow Wilson in hiche kong in nei chungchang thu thilsoh hi Pathen le twipi bouvin ahet ahi tin ana seiyin ahi. 1961 kum in hiche kong in nei Cyclops tobang bang ama dinga sister ships kong in nei ni chu amasapa bang bang in ageina lam kihelouvin ana mang kit tan ahi. Hiche kong ho amannau huop sung hi akibang in, hiche a kona chu hiche triangle shape hi hetdoh in ahung um pan in ahi. 1945 December lha in Navy ho lenna bombers tia kihe hiche lenna ho gup mihem 14 apoh in Florida a kon alengdoh uvin ahi. Amaho hi vanleng a kon bomb lhahsah ding dan kijil dinga Bermuda Triangle vel a hi lengdoh u ahi. Hia chun alamkai pau Flight 19 tia kihepa chu alenna a chun boina ahin toh in ageina lam kihelouvin amang paipai tan ahi. Hia chun lenna dang nga ho chu ahil ding bei in alenna thao u abeichan in aleng le un ajojona in twi lah a amoh chuh tauvin ahi. Hiche ni mama chun hia toset toh ho huhdoh dinga lengdoh huikong le asunga tou mihem 13 ho jong chu ageina lam kihelouvin amang kit tan ahi. Phat sot tah hapta hapta lut in ahol un ahinlah anung u hetthei ding imacha amudoh pouvin ahi. Hia chun US Navy ten amaho hi Mars planet lama lenglut jeng u ahidem ti jong atahsan un ahi. Hiche Bermuda Triangle thilsoh kidang hetdoh theina dingin theory jat jat tampi asemdoh un, ahinla tuni chan in hiche jeh mong mong ahi ti photchenna aum naipon ahi. Abang chu Bermuda Triangle a hi sea monster ti chu twi lah a cheng ganhing tijat um tahtah hon aneh u ahilouleh alah u hiding ham ti atahsan un ahi. Abang in maelstrom kiti hiche cyclone banga twi laiya um ji ho hin ahiplut a mang jeng ahi diuvem atiuvin ahi. Abang chun planet danga kon alien ho khutnung hidingin jong atahsan un ahi. Alangkhat a abang chun hiche Bermuda Triangle a thil kidang tahtah soh jouse hi masang lai peh a ana kisei Atlantis khopi twi noiya ana mang hiche khopi mite kisuhgenthei jeh a gotna hiding ham ti jong ahi. Ahinlah, adihchet vang chu tuni chana koimachan ahedoh in akholdoh jou naipon ahi. Alangkhat a leiset a aumsa ahilouleh asoh jingsa tijat um tah huipi gopi kitho ji ho hin hiche Atlantic Ocean a Bermuda Triangle hi ahopa jing ahi jeh in kong innei tampi toset atoh jong alou theilou a gel thei ahi. Hijongleh lungdon um tah khat chu ahileh, huipi gopi jeh a toset atoh u ahileh hiche kong sisa ho beh chu kimu ding ahin, ahinlah ahalkhat jengcha jong akimu lou chu lungdon um tah khat chu ahi. Hiche Gulf Stream sung sehseh a jong hin agam tampi asuse in, island tampi jong twipin achupsuh hel ahitai. Hiche compass sahlam lhanglam hetna a kimang hiche hi Bermuda Triangle sunga hin a function thei ji pon ahi. Ipi jeh pentah ham ti vang hetthei ahipoi. Bermuda Triangle sunga thilsoh ho hi mihem lunggel a dinga thil hitheilou ngen beh ahin, United Navy ho le Coast Guard ho kitho in ha khol in akhol un, ahinlah imacha kholdoh jou deh pouvin ahi. Hiche Bermuda Triangle hi phat sot lai a kon mihemte a dinga mun kidang le tijat um tah mun ana hipeh in ahi. Chuna bana ipi jeh mongmong a hitobang thilsoh jeng thei ham ti hi koimachan tuchan hin akholdoh naipouvin ahi. Seiding tamtah um jongle Bermuda Triangle chunga neokhat iga sei chan chu hintin, nabonchauvin umnom unlang video kit tengle kimu kit taute. Nabonchauvin stay safe and stay blessed.